6 gol. 6 gol. Opposti a muro, doppia difesa. Vengo. Ci vuole tanto. Vai, vai! Vai! Dai. No, come si dice? Allora, da fora, cena. Però, cioè, passione. Che no andava, parché ela andava in trasferta. Dai, Nico! Eco.